loj no loj heev. Kuv tias tsob noog vaj thaum loj no loj kawg li na. Tso siab kawg rau puag saud. Tsam no ces kuv ces zoo li Nuj Nplhaib lawm xwb na cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Kuv ces zoo li Nuj Nplhaib lawm, tuaj zov poj niam na. Tuaj zov poj niam nyob rau teb chaws Nplog. Qhia rau nej paub tias ntawm no kuj yog nyob teb chaws Nplog na. Zaum no kuv li koob yeej yog tuaj txog teb chaws Nplog tiag tiag li na. Txhua niaj txhua zaus tsuas pom teb chaws Nplog nyob rau hauv movie xwb. Zaum no kuv tuaj txog tiag tiag li na, thaub cuam tshuam kuv lawm, kuv thiaj li coj tsis tau peb saib ib ntus zoo nkauj nyob rau lub sij hawm dhau los. Tsam no peb tuaj txog no lawm. Cov kwv tij saib sawv daws txhua tus, peb tuaj txog no na. Hnub no nrog hluas nkauj mus pub qaib na, mus saib qaib na, ces peb tuaj txog tus no lawm. Kho siab thiab nyuaj siab tshaj plaws. Tsam no ces yuav coj nws nrog kuv mus rau teb chaws Suav thiab mus nrog kuv nyob rau kuv teb kuv chaw ces yog ib qho tsis yooj yim kiag li. Ces kuv thiaj nrog nws nyob ntawm no na. Kuv nrog nws nyob ntawm no lawm. Ua cas txoj kev fab luaj li lawm. Ib txoj kev tsis muaj neeg taug, nws yuav fab. Wb so ntawm no ib pliag tso yom. Nyob ntawm no ntag los? Wow, ub tiag yog. Tej no laj kab tav nyuj sav. Wb tuaj txog na, cov kwv tij saib sawv daws txhua tus, wb tuaj txog lawm. No ces twb yog txoj kev no tseem tawm rau puag tod na, nce nrad tuaj mus tib tug nto xws lug xwb na. Hej, nyob zoo, puas sab koj? Nce puag nrad tuaj yom. Ntawd ces haus dej tso mas. Nce nrad tuaj sab sab li tawm xws lug sav. Kuv so tso na. Tsis xav cas no kuv nrog koj zaum ntawm no thiab puas tau ne? Ua tsaug na. Cov kwv tij saib sawv daws txhua tus, hnub no kuv tau tuaj ua si txog ntawm no thiab. Nej sawv daws nrog kuv peb mus saib txuas ntxiv yav tom ntej na. Zoo na, tsam no wb twb mus pub qaib los, wb rov qab mus nram zos na. Tuaj txog tej no mas nyob tau kho siab kawg. Nej saib no, tej teb chaws no nyob tau kho siab tiag tiag li na. Xyoob ntoo mas loj hov zoov quaj qees xwb na. Nej saib, kuv tus hluas nkauj wb tsim tab tom tuaj. Wb tus tsob noog nkauj khaum loj no yog ib tsob uas loj tiag tiag li, saib no. Tam sim no nqes rau hauv na. Tam sim no peb los txog ib nrab kev lawm. Zoo li txeeg, xyoob ntoo quaj qees xwb. Teb chaws no mas nyob tau kho siab tiag li. Tu siab, tam no cov tij xeem Hmoob tseem tsis tau muaj qhov hais tias paub txog peb txoj kev ua movie thiab ua ub no. Yog li ntawd mas tej thaj chaw no yeej yog tej thaj chaw ua movie tiag lauj. Nyob hav zoov hav tsuag li no mas zoo heev na. Nyob rau peb teb chaws, yog tej hav zoov hav tsuag li no mas tsis muaj li na. Ib yam li no tod, tej xyoob no, tej thaj chaw no ces yog tej thaj chaw uas sib ze poj niam los yog sib ntaus sib tua ntag na. Ces nws nyob rau tej thaj chaw no ntag lauj, thiab sib khiav sib caum nyob rau tej txoj kev no tiag. Nej txhob xav cas thiab, hnub no kuv tus hluas nkauj wb mus kub qaib, nws hnav thaj mab das xwb, tiam sis nws zoo nkauj heev li na. Nws tsis yog hnav khaub ncaws thaj mab das es nej saib nyob rau tom nraub qaum nws, nws tsis txog tib peb xwb, tiam sis nws zoo nkauj heev li lauj. Nws zoo nkauj heev thiab nws yog ib tug siab zoo tshaj plaws li hos. Tos kuv tuaj txog ntawm no kuv tseg tsis tos nws li lawm los yeej yog vim nws zoo nkauj thiab nws siab zoo tshaj plaws li, nws txhawj xeeb kuv kawg li lauj. Tam sim no peb los txog rau ntawm txoj kev loj lawm. Peb los txog rau txoj kev loj lawm. Txoj kev loj nyob hauv no na. Teb chaws no yog toj siab tsis muaj tsheb na. Hais rau nej sawv daws paub tias cov kev no yeej yog kev loj kev tsheb tab sis mas ntawm no ces wb yog mus pem roob xwb ces wb tsis tsav tsheb na. Wb muab tsheb tso rau nram zos. Tam sim no wb los txog rau ntawm no thiab, tseem tab tom npaj yuav mus na. Tam sim los txog kev loj, peb yog nqes mus nram zos na, txoj kev no roj mus nram zos. Puas yuav rov qab muaj ib zaug ntxiv kuv tau tuaj ntawm no ne? Es koj hais seb puas yuav muaj ib zaug ntxiv kuv rov qab tau tuaj thaj chaw no ne yom? Los nws yuav yog rau peb tsawg lub sij hawm ntxiv thiab? Ob peb lub hlis saum no puas yog? Nws hais ntawd rau kuv na cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus. Nws hais tias ob peb lub hlis saum no kuv yuav rov qab tau tuaj ntawm no ua si no. Tsam no nej nrog kuv zoo siab thiab na. Ces nej raws li nej pom tej thaj chaw no na, nws yog nyob kiag rau hav zoov hav tsuag, xyoob ntoo kuaj qees xwb. Tej no mas tseem tseem yog peb teb chaws toj siab na, nyob tau kho siab kawg nkaus li na. Zaum no kuv tau tuaj txog rau ntawm no mas ua rau kuv muaj kev zoo siab tshaj plaws li na. Tiam sis tsuas yog tib qho ib yam li kuv hais mus hais los uas ntawm no ces lub zos no nyob tau txom txom nyem thiab nyob toj siab xwb ces lawv tseem tsis tau paub txog peb txoj kev ua yeej yam thiab ua movie. Tej teb chaws no thiab tej thaj chaw no thiaj li tsis tau tawm nyob rau saum huab cua rau peb sawv daws saib xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li, yog tias tsis tuaj thaij mas ntshe yuav tshuav kawg nkaus li na. Tam sim no peb los txog hauv zos ntag lauj, peb txog ntug zos, tsis yog hauv zos thiab tab sis yog ntug zos. Saib nyob rau tej no mas yog cov uas ua nkauj ua nraug tej hais tias kuv twb xa koj txog ntug zos ces koj mam mus na es kuv rov qab lawm. Ces zoo siab tshaj plaws lauj yom. Hnub no tau nrog kuv me nplooj siab wb taug kev txog ntawm ntug zos tiag tiag ntshe kuv yuav rov qab tiag hos. Kuv twb xa koj txog ntug zos no ces tsis muaj dab tsi lawm, koj mam mus na, kuv rov qab lawm. Nws nyob rau tej thaj chaw no ntag lauj. Ces thaum ntawd nyob rau tej thaj chaw no thiab, ces tus hluas nkauj pheej tig tig los saib tus hluas nraug, ces tus hluas nraug nres ntawm no tos tus hluas nkauj los ploj mus, dhau plaws nram ob tsob ntoo nram ploj hlo ces tus hluas nraug mas tig hlo rov qab na. Nws tseem nyob rau pem thaj chaw no ntag lauj. Tam sim no peb los txog ntug zos lawm. Lawv yug qaib puag pem teb, nyob puag pem hav zoov xwb na, nyob pem teb. Ntawm no peb cov kwv tij Hmoob lawv kev ua noj ua haus ces yeej yog nyob hav zoov xwb lauj. Nej saib tib thaj chaw no, nyob tau kho siab tiag tiag. Yog tias lub zos no kuv tuaj txog tsis muaj hluas nkauj mas xyov kuv yuav ua cas, kho siab li. Tiam sis zoo tshaj plaws kuj muaj tus no ces tuaj txog no ces kuj pom tau tias tsis kho siab pes tsawg thiab no na. Lub zos tuab tshaj plaws yog nyob rau sab tim ntej no na, ntawm no ces kuj tuaj thiab tab sis mas tsis yog tias tu siab qhov wb tseem qes zos wb thaij tsis tau tag rau sawv daws saib na.